الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Дала Къуръан тӀа йоах бусалба нахага: хӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш, бакълувчарца хилалаш, йоах. Шоаш бакъ лелалаш, бакълувча нахаца хилалаш, бакълувча наха яхар деш хилалаш. Из аят доссадаьд Дала шийна бакъо езаш хиларах, бусалба нахагара, ше хьакхеллача халкъангара, уж бакълера тӀа чӀоагӀо еш, хӀай иман дилла нах, бакълувча нахаца хилалаш аьнна доссадаьд из аят Дала. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: إن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. Из бакълер да, йоах Элчано, саг бакълувш хилар, нийсваларга узавеш хӀама да шоана из, йоах. Бакълувш хуле, цу бакъоно, из бакълер бахьан долаш Дала саг нийсву шоана. ТӀаккха цу нийсхоно ялсмала чу нийсву шоана саг, йоах Дала. Бакълув саг цӀена Ӏамал хургья цун, нийсвенна хургва, тоавенна хургва, из бахьан долаш Дала ялсмала гӀоргва из. ТӀаккха йоах Элчано: وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Къонах бакълув, йоах Элчано, бакълувш хул къонах, Дала бакълувш саг ва аьнна Далла гарга дӀаязвеллалца. ДӀа юххьанца саг даим бакъдар дезаш хуле, бакълувш юххьанца из саг хуле хьа, Дала бакълувчарех ва из аьнна Дала шийна гарга малейкашка дӀаязвайт из саг. ТӀаккха цул тӀехьагӀа кхы харцо цу сагагара гучаяллалца Дала лораву из. Цкъа цо саго ший дегӀ лораде, ше тоавенна, бакълувш хилча, Дала бакълувчарех ва аьле дӀа а язво, цул тӀехьагӀа цунгара Дала кхы харцо ювца а юстац. فإن الكذب يهدي إلى الفجور، فإن الفجور يهدي إلى النار. Харцо, йоах тӀаккха Элчано, саг харцлувш хилча, харцоно саг къа дерга узаву, йоах. А цо хьадаь дола къино из саг жожагӀате чу узаву, йоах. Харцлу яха саг, цун товш моттиг жожагӀате хургья яхар да из. ТӀаккха йоах Элчано, عليه السلام: وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Саг юххьанца зӀамига долча хӀамангара дӀаволавенна харцлувш хуле, из харцо бахьан долаш Дала харцлув саг ва аьле малейкашка Далла гарга дӀаязву из саг, цу харцонца Дала жожагӀате вохийтаргва из. ХӀана аьлча Дала ше хьа а йоах, харц а лувш, зехьа доадеш хӀама долаш вола саг, из нийсвергволаш вац со, йоах Дала. Харцлувш вола саг, из нийсвала ловш вац, цудухьа Дала нийсвергвац из саг. Саг ше бакъле веза, Дала ше нийсверг сатесса вале. Цхьаькханахьа йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна: إذا كذب العبد تباعد الملك عنه ميلا. Саго моллагӀа дола хӀамангахьа цӀа оапаш бийцача, харцлийча, цхьа дош цо харц аьлча, 1 мийла къахетаме малейкаш дӀагаьна доал цу сагах, йоах. Малейкаш вут из, малейкий орцан кӀалхара дӀавоал из. Из 1 мийла мел я аьлча, 4000 гӀа ба из. Иззал гаьна 4000 гӀа баккхал цу боараме малейкаш дӀагаьна доал цу сагах. Сенна доал уж гаьна? من نتن ما جاء به, цо хьадаь дола хӀама, из цхьа дош мара деце, цо харц аьннар, цу малейкашкахьа Далла гарга из салла ирча болх из хилар бахьан долаш, малейкий орц дӀадоал цох, малейкаш дӀагаьна доал цох. Цхьаькханахьа йоах Элчано: كل الكذب يكتب على ابن آدم إلا رجل كذب بين رجلين يصلح بينهما. Из харцо цхьаккханахьа Дала ювца могаяь яц цхьан метте мара. Цхьаннахьа Дала харцо, иштта аьлча нийсхургдац из, шин къонахчоа юкъе, шин бусалба сага юкъе. Из ши бусалба саг тоаве, цар юкъ тоае, цу метте кӀеззига царна дегаш хьадаста кӀеззига ала мегаргда. ХӀана, масала, саго гӀийбат даьд сагах. Из саг тоаве вахача саго, дий хьона, эгӀазваха, цо хьох иштта йоахар аьнна, цо бакъдар дӀааьлча, цу метте из тоалургмачу, царна юкъе зулам хьадалар кхерам ба. Дикача оагӀорахьа йола харцо йий, хьох, дий хьона, цхьаккха гӀийбат деш вац, хьо дика ва йоахар цо, аьнна, из мо йолаш йола харцо, из могаяьй, хӀана аьлча, Харцо массанахьа мо я, но ши саг тоавар цул доккхагӀа хӀама Далла гарга деза хиларгахьа, цул пайда болаш хӀама дац. «من أصلح بين الناس», йоах Элчано, ийгӀа волча шин сага юкъе, наха юкъе юкъ тоаяь саг, из шиъ саг, шоайла тоаваь барт лургвола саг, «أصلح الله أمره», Дала цу сага болх тоабергба йоах. Цу сагагахьа дола хӀама, цун эшам бола дола хӀама Дала хьалдузаргда цунна дунен чухьа а, къематден чухьа а. «وأعطاه بكل كلمة تكلم بها عتق رقبة». ХӀара ши саг тоаве аьнна, царна барт бе аьнна нигат долаш дӀа а ваха, цо цига дӀадаь долаш долча къамаьлах, хӀара дош цо дӀааьнна дола сенна нийсхургда аьлча, цхьа лай мукъа вита сага хулаш бола маьл хургба цунна хӀара деша духьал. «ورجع مغفورا له ما تقدم من ذنبه». Уж ши саг тоаваь, царна юкъе барт баь Даьла духьа, моттар доацаш, рийъ доацаш, даьд аз алийта доацаш, Даьла духьа ши саг тоаваь саг, из ши саг из бахьан этта тӀа а тайна, меттавеча из саг цигара юхаверзарг ма вац, хьалха дӀа мел дахача къина Дала цунна гешт даь мара, йоах. Пайхамара къамаьл да из, Ӏалайхи ссалам. А мел зӀамига дале, кхыдола белхашкахьа, из ши саг тоаве кӀеззига цига ала могадаьд, дӀахо цхьаккханахьа а Дала цӀа аьнна харц дош ала могадаьдац. Хьажал, пайхамаро мишта йоах, цхьа дош цо харц аьлча а: «والذي نفسي بيده», сай дегӀ ший бе долаш волча Даьлах дув буъ аз шоана, йоах пайхамаро. «لا يكذب رجل على مثل جناح بعوضة إلا كانت كية في قلبه يوم القيامة». Моз бий, эггара зӀамагӀа бола мози ткъам миссел долча хӀамангахьа, цул зӀамагӀа кхы хӀама хургдий? Мози ткъам миссел долча хӀамангахьа харцо йийцача саго, йоах пайхамаро, сай дегӀ ший бе долаш волча Даьлах дув буъ аз шоана, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цо йийцача цу зӀамига харцонах Дала цу дега тӀа цхьа тӀадам дог-м оттадергма да цунна, йоах. Цхьа дакъа дегах Дала цхьа тӀадам дог доагадергма да цунна, цхьа тӀадам оттабергба цунна дог-м. Иззал чӀоагӀа Далла гарга иштта да саго харц леладар. ТӀаккха Даьла раьза хилва Ӏаьлага хаьттад, адамашта юкъе саг цхьавар къонах ва аьле цӀи йоаккхаш хул, цхьавар эсала кӀезига саг ва аьле цӀи йоаккхаш хул. Наха саг ца хетар, эсала хетар фуд, фу бахьан да из аьлча, деррига бахьан саг харц лувш хилар да шоана. Из саг оапаш бувцаш хуле, наха эсала хетаргва из саг, аьннад цо. А бакълерах хьадоалаш дола беркат, вайл хьалха дӀабаха дикагӀа хинна болча наха, царна белгалонаш гучайийнай, цар белгалонаш хьайийцай, Даьлера салам-моаршал хилда Сулайм-пайхамар волча заман чухь. «كان لسليمان عليه السلام 60 امرأة». 60 сесаг яр, йоах, Сулайм-пайхамара, хьехаду-кх жайнашка. Цхьан заман чухь, из волча заман чухь. ТӀаккха цхьан бус массанахьа чакхваьлар из, йоах, уж фу деш ба хьожаш, гу боаккхаш. ТӀаккха хӀара цун истий бераш хиннад цун даь. Царех цхьа бер, цхьан сесаго даь бер айп долаш дар, йоах, дегӀаца, чӀоагӀа айп дар цун. «برجل واحدة ويد واحدة وعين واحدة، فشق ذلك عليه». Маьженаш яцар цун, йоах, цхьацца маьже эшаенна дар цун дегӀ, йоах, цу берий дегӀ. Цхьа ког бар цун, цхьа кулг дар цун, цхьа бӀарг бар цун, йоах. ТӀаккха из Сулайм-пайхамара чӀоагӀа ший дезалхо иштта хилар, чӀоагӀа новкъа хилар цунна из, йоах. ТӀаккха цун даим Сулайм-пайхамара уллув латташ Асиф яхаш цун визир волаш саг хьехаву. Цо аьлар, йоах, тӀаккха цу визиро: «نجتمع أنا وأنت وأم ولدي ويصدق كل واحد منا في شيء». Хьои сои, из бер даь йола нани хьа вӀашагӀкхийтта, моллагӀа цхьан хӀамангахьа бакълувргда вай. Вай кӀезига хьулдаь дола хӀамангахьа цхьа хӀама хьагучадаьккха, бакълувргда вай, цхьаккха а вай дега тӀа дола хӀама къайла ца хьош, аьлар цо, йоах. ТӀаккха Даьлага дуӀа дергда вай. Бакъо дӀахьалха а оттаяь, АллахӀа хьалхашка. Вай бакълийначул тӀехьагӀа Даьлага дуӀа дергда вай, Дала жоп дала тарлу вайна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха Сулайм-пайхамара аьлар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «أما أنا فقد ملكت المشرق والمغرب ومع ذلك أحب الهدية». Малхбоалехьара малхбузе мел кхаччалца долча хӀамангахьа паччахь ва-кх ше Дала оттаваь. Масса дола халкъ, Дала мел кхелла адам а, жин а, хьайбай оалхазар мотт ховш хиннав-кх Сулайм-пайхамар. Дала уж хьайбаш, оалхазараш, жинаш цун мутӀахьа даь хиннад. Масса долча хӀаман доал деш, малхбоале, малхбузе юкъе мел долча хӀаман паччахь ва со, иззал сайгахьа дарж долаш хьехьа а, хьета дӀа луш дола совгӀат. СовгӀат дезаш ва-кх со, аьлар цо, йоах. Саго совгӀат делча хоза хет цунна, аьнна. Из къайлагӀа лоаттадаьд цо, цу хӀамангахьа бакълийна хьагучадаьккхар цо из, йоах. ТӀаккха цу везир вий цун, цо аьлар, йоах: «وأنا أقول لا أريد الوزارة وقلبي يحبها». Иштта хьона уллув латташ, хьа везир волаш, доккха дарже ва-кх со. Аз адамашка оал, аз из везир хилар дезаш вац со, из хьалхале езаш вац со, амма бакъда са дега деза из, аьлар цо, йоах. Из хьагучадаьккхар цо, йоах. ТӀаккха кхалсаг бакъле эттар, йоах. «وقالت المرأة: لو كنت يا سليمان مع سواد لحيتك فقيرا لكان أحب إلي من بياضها مع الملك». Сулейм-пайхамарга аьлар, йоах, цу сесаго, из бер даь йолча нанас дӀатӀайийрза. Сулейм-пайхамар воккха ха яьнна хиннав-кх цу заман чухь. Модж Ӏаьржа а йолаш, къона а волаш, къе а волаш хьо валаре, хьо дукхагӀа везаргвар сона, кӀай модж йолаш, массадолча хӀаман паччахь волаш вӀаьхий хьо хилчал, аьнна, аьлар цо, йоах. Цига иштта тӀаккха дуӀа дир цар Даьлага. Цу кхаь хӀамангахьа бакълийна дуӀа дир цар: «فرد الله الصبي كاملا ببركته». Из бакълерах беркат бахьан долаш, Дала из бер массайола маьже хьаметта йоалаеш, уна цӀена долаш, дуӀайна жоп денна Дала хьатоадир царна из, йоах. Из бакълерах беркат хьадоал шоана, Дала беркатах бакълерца балех кӀалхарвоаккх шоана яха маӀан да цун. ТӀаккха Ӏабдул-Къадир Гилани яхаш саг хиннав, овлияашта саг хиннав из, رحمه الله. Цо хьоахаду цхьа хӀама. Из Ӏабдул-Къадир Гилани овлияашта дакъа долаш саг хиннав из, гӀорваьнна Ӏилмангахьа Ӏалам саг хиннав из. ДӀа зӀамига волча хана дас васкет даь, деша дӀавахийта аьнна нанага. Из да вена а вена, иштта висача заман чухь нанас деша дӀавахийтав из. Багдад яхача метте деша дӀавахийтав из. Цига иштта дувц цо: «بنيت أمري على الصدق». Са мел долаш дола хӀама, аьлар цо Ӏабдул-Къадир Гиланис, Дала сона мел даь дика, со бакълер бахьан долаш. Юххьанца зӀамига волча хана денз хьа бакъ мара йист ца хулаш, бакълер со бахьан долаш Дала диканга кхоачаваьв со, аьлар цо, йоах. «وذلك أني خرجت من مكة إلى بغداد». Маккара ваьнна, Багдаде деша дӀаводаш вар со. Нанас дӀавохийташ вар со деша. «أطلب العلم. فأعطتني أمي 40 دينارا». 40 дошо эппаз динар делар сона нанас. Деша дӀаводаш цига иштта цунна накъадаргдолаш. «فعاهدتني على الصدق». Бакъ лелалахь, аьнна, дош даьккхар сога нанас. ВаллахӀи, харц йист ма хилалахь. МоллагӀа хӀама тӀакхоаче, бакъдар мара ма алалахь, аьнна, нанас дош даьккхар сога. «فلما وصلنا أرض الحمدان». Цу Ӏарбий доазонга дӀачукхоачаш, цу Хьамдан яхача лаьтташка тхо дӀакхаьчача хана, дӀа е базара дӀайодаш йола кийра оал-кх вай цох, караван, царца цхьана дӀа а теха, дӀавахийта хиннав из нанас. Базара хӀамаш ийца дӀайодаш йола кийраца цхьана. «خرج علينا العرب فأخذوا القافلة». Къоал деш бола нах тӀа а кхаьча цу метте, наькъа къоал деш арахьа лелаш бола нах тӀа а кхаьча, цу наха цу кийрага, цу каравана тхоца мел йолаш дола хӀама, базара дӀа мел йолаш йола хӀама, хӀара сагагара хӀама дӀадаьккхар цар. «فمر واحد منهم», царех цаӀ хьатӀавера сона тӀаккха. «فقال: ما معك, хьога хӀама йий?» аьнна хаьттар сога. «قلت: 40 دينارا», 40 дошо эппаз да сога, аьлар аз, йоах. «فظن أني أهزأ به فتركني». Со шийх кхардаш аз из яха мотташ, дӀа а тетта витар со цо, йоах, теша ца тешаш. «فرآني رجل آخر فقال: ما معك؟» Цхьаькха къонах тӀа а вена, со латташ бӀаргавайна царна юкъера, хӀама йий хьога, аьнна хаьттар сога цо. «فأخبرته», 40 дошо эппаз да сога, аьлар аз, йоах, цунга. «فأخذني إلى كبيرهم», шоашта тӀавилла вола, цу къоал деча наха тӀавилла вар, воккхагӀвар волча дӀатӀавугар со тӀаккха хьа а лаьца. «فسألني», цо хаьттар сога, хӀама йий хьога, аьнна. Цунга а 40 эппаз да сога, аьнна, да, аьлар аз, йоах. ТӀаккха хьадаьккхачул тӀехьагӀа 40 эппаз гучадаьлар царна, йоах, шийгара. «فقال: ما حملك على الصدق؟» Къайладахьа йиш йолаш ма варий хьо, сел чӀоагӀа бакъле везар хьо. Сено дӀатӀавихьар хьо цу бакълера, аьнна, хаьттар шийга цо, йоах, царна тӀавилла волча саго. «قلت», аз аьлар: «عاهدتني أمي على الصدق». Нанас дош даьккхад согара. Наьнаца яь чӀоагӀо яр са, бакълувргва аьнна, нанна чӀоагӀо яьяр аз. Из бахьан долаш харцлувргвац со. «فأخاف أن أخون عهدها». Цу нанна айса яь чӀоагӀо йохаяр Даьлах кхеравелар со. Наьнаца яь чӀоагӀо, нанна денна дош айса дохадер, аьлар цо, йоах. ثم, тӀаккха цу саго, Дала цу сага дог кӀаьддир-кх из къоал деш хинна сага. أمر برد ما أخذوه من القافلة, царгара шоаш хьа мел яьккха йолаш йола хӀама дӀале массане хӀама аьнна, амар дир цо царга. فقال: أنا تائب لله على يديك, хьона хьалхашка бахьан хьо а долаш, хьо бакълера бахьан долаш. Аззал зӀамига воллашехь а, хьо бакълера бахьан долаш, хьо бахьан долаш Даьлага тоба ду аз, аьлар цо, йоах. Дала иштта дагатессад цунна из. فقال من معه. ТӀаккха цунца цхьана болаш бола, цун новкъосташа, из къоаладеш болча наха аьлар, йоах: أنت كبيرنا في قطع الطريق. Наькъаш тедаш, наха зулам деш, къоаладеш вай мел лелача хана, тхол воккха а волаш хьалха латташ вар хьо. وأنت اليوم كبيرنا في التوبة. Тахан а хьо тоба деча хана тхол воккха ва хьо. فتابوا جميعا ببركة الصدق. Из цхьа саг бакълера бахьан долаш, ше волчо тоба дир цар. Цул тӀехьагӀа дика цӀена Ӏамалаш йолаш, дӀакхалхалца дӀачакхбелар уж нах, аьнна, хьоахабаьб жайнашка. Беркат бакълерах хьадоаллаш да из. Бакълерах е цӀена Ӏамалерах саго хьадоала беркат доккха да. Цхьаькха хьадис да. عن عبد الرحمن بن عمر, Ӏумара воӀ хиннав-кх, Даьла раьза хилва царна, Ӏабдуррахьман яхаш. سمعت رسول الله يقول, Даьла Элчангара хьахезар сона Элчано оалаш, йоах цо. Элчано аьлар, Даьла салам хилда цунна: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم. Шул хьалха дӀабахача нахах, хьалха хинна бола пайхамарий болча заман чухь хиннад-кх уж, кхо къонах араваьннавар наькъа. حتى آواهم المبيت إلى غار, лоаман гӀара чу, пещера оал-кх вай цох, наькъа болхаш кӀаьда бенна бийса хилча, дӀачудаха цу пещера йолча, цу гӀара чу бийса йоаккхаргья вай аьнна, дӀачувахавар уж кхо къонах. فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار. Уж дӀачубаьнна йолаш йола из лоаман гӀар кхерий ӀотӀахаьрца, лоам ӀотӀахаьрца, дӀакъайлаялар из, йоах. Арабовла низ кхоачаргбоацаш цар дӀакъовлаялар из. فقالوا, тӀаккха массадолча хӀаман дог дилла, царех цхьанне аьлар-кх: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا بصالح أعمالكم. Укх балхах вай кӀалхардоахаргдац цхьан балхо мара. Вай Даьлага кхайкаргда, Даьлага дуӀа дергда вай. Вай яь йолаш йола цӀена Ӏамал хьадагайийха, духхьал нигаташ Даьла духьа долаш, Даьла духьа цӀена яь йолаш йола Ӏамал, цхьацца Ӏамал хьадагайийха, из Ӏамал дӀахьалха оттадаь, Даьлагара дуӀа дергда вай, тӀаккха Дала кӀалхардаха тарлу вай, аьлар цо. Кхы цхьаккха хӀамангахьара орц дац вайна, да аьнна. قال رجل منهم, тӀаккха царех цхьанне ши кулг хьаллаьцар къонахчо дуӀа де аьнна. اللهم, хӀай везан Даьла, аьлар цо, كان لي أبوان شيخان كبيران. Даи нанеи дар-кх са, къаьна а долаш, боккхий а хинна, да-нана дар са. وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا. Царна шиннена пхьер даийталехь, царга, царна айса далалехь, сайна а, сай дезала а пхьер дуаш вацар со, аьлар цо. فنأى بي طلب الشجر يوما فلم أرح عليهما حتى ناما. Цхьан сайранна балха дӀавахача метте цхьа хи лехаш дукха гайра ше, ге а гайна, чувера ше, бийса яхачул тӀехьагӀа, бийсан чукхаьчар ше, аьлар цо, йоах. Уж шиъ тхьайсачул тӀехьагӀа мара тӀакхаьчанзар со цу даьна-нанна. فحلبت لهما غبوقهما. Хьаийца пелаш санна, гӀабукъ оал цох, шура Ӏочуеттар аз царна, йоах, даар цу чу Ӏочудеттад цо царна дӀадала аьнна. فوجدتهما نائمين. Царна из дӀаяла аьнна, со тӀавахача, тхьайса бадар уж, аьлар цо. فكرهت أن أوقظهما, уж шиъ хьасомабаккхар дезаделанзар сона, набарах уж сомабаккха безам хиланзар са. Цудухьа сом ца боахаш битар аз. وأن أغبق قبلهما أهلا أو مالا. Уж сомабаха безам хиланзар са, царна далалехьа хьалха сайна а, сай дезала а из пхьер даийта а безам хиланзар са, аьлар цо, йоах. فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما. Уж шиъ хьасомабовллалца, уж ши пела бе а делла, царна юххе Ӏохайна вагӀар со. حتى برق الفجر, Ӏуйре хьакхийттар со иштта вагӀаш. والصبغة يتضاغون عند قدمي, са бераш са когашта юххе тхьайсададар. Уж шоай дӀадаларга са а тувсаш, меца а долаш, когашта юххе тхьайсадар са бераш, аьлар цо. فاستيقظا فشربا غبوقهما. Хьасомабаьнна, цу дас-нанас аз шоашта дӀакховдадаь, цу пела чура цу даар диир цар, цул тӀехьагӀа берашта делар аз, сайна диир аз, аьлар цо. اللهم, хӀай Везан Даьла, аьлар цо тӀаккха, ший яь Ӏамал хьадага хьалха а яьккха: إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. Нагахь, хӀай Везан Даьла, аз да-нана лерхар, аз царна даь долаш дола дика хьа духьа аз из цӀена хьа духьа даь дале, тхо долаш долча хӀанз тхога бенача балех кӀалхардахалахь тхо, аьнна дуӀа дир цо. Из цо дуӀа дича, فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج منه. ДӀаелаелар кӀеззига из лома тӀара кхерий дӀадаьлар арахьара, амма бакъда дӀаарабовларгбацар уж тӀаккха. ТӀаккха шоллагӀчо дуӀа дир: اللهم, хӀай Везан Даьла, аьлар цо, إنه كانت لي عم كانت أحب الناس إلي. Цхьа саг, цхьа кхалсаг яр, аьлар цо, Дала мел кхеллача адамашта юкъера, из шийна дукхагӀа езаш, цунца гарга вахар ловш волаш иззал кхалсаг яр, аьлар цо. فامتنعت مني, ше яхар ца деш, шийх юхакхийттаяр из, حتى ألمت بها سنة من السنين, иштта цунца зина дар ловш хиннав-кх из, из къа дар. Иштта гарга вахар ловш волаш, цо из кхалсаг юхакхийтта йолаш, шераш дӀадахар, аьлар цо. Цул тӀехьагӀа тӀаера шийна из кхалсаг. Цхьа хӀаманга хьашт хинна, рузкъанга хьашт хинна ена хургья-кх из. فأعطيتها 120 دينارا, 120 динар делар аз цунна. 120 эппаз делар аз цунна дошох. على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت. Цо ше яхаш долча хӀаман из мутӀахьа хургйолаш, цу хӀаман мутӀахьа хилар из шийна, аьлар цо, йоах. حتى إذا قدرت عليها, геттара со цунна дӀагарга вахача, قالت, аьлар цу кхалсаго: اتق الله ولا تقض خاتم, Даьлах кхерале, ший, дий хьона, куст ма доаде, аьнна, аьлар цо, йоах. فانصرفت عنها, Даьлах кхера а венна, хьох кхера а венна, я АллахӀ, хьа духьа юхаваьлар со цу зина дара. وتركت الذهب الذي أعطيتها, айса цунна дӀаденна долаш дола дошо дита дитар аз цунна юха ца эцаш, аьлар цо. اللهم, хӀай Везан Даьла, إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. ХӀай Везан Даьла, из къа дарах хьох кхера а венна, цӀена хьо духьа со цу къинах юхакхийтта вале, тхо долаш долча балех кӀалхардахалахь тхо, Везан Даьла, аьлар цо, йоах. ТӀаккха дӀаелаелар, кхерий кхы а тӀера дӀа а даьнна, кӀезига кхы а дӀаелаелар, бакъда дӀаарабовлалуш бацар уж тӀаккха. وقال الثالث, кхоалагӀа волчо дуӀа дир тӀаккха цу кхаь къонахчох кхоалагӀчо: اللهم, хӀай Везан Даьла, аьлар цо, استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له فذهب. ДӀа нах уджрат оал цох, балха хьаийбеш, цар шоай рузкъа Ӏо а дуллаш, цу рузкъанца базар еш, юкъа уджрата из болх беш вар ше, аьлар цо, йоах. Цхьа къонах висавар ше, Ӏодилла дола хӀама ше баьча балхах хӀама дӀа а ца хьош дӀавахавар из. فثمرت أجره حتى كثرت منه. Цун рузкъа базара дӀалела а деш, хьадебадар аз дуккха, аьлар цо. Хьадийбар цун рузкъа, цо дита долаш дола хӀама. فجاءني بعد حين, тӀаккха дуккха цхьа ха зама яьлча юха тӀавера из къонах. فقال: يا عبد الله, хӀай Даьла лай, аьлар цо шийга, أد إلي أجري. Хьога дӀаяха заман чухь аз баь болаш болча цу балхах, аз Ӏодиллача хӀамах са йола са рузкъа хьада, аьлар цо. فقلت, аз аьлар тӀаккха: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. Хьажал, аьнна, дӀахьожавир аз из. Дуккха инкалаш а, дуккха а доахан а, жа а, лай а дӀахьийкхар аз. Из ше дола рузкъа хьаду хьона, дӀахьо из, аьнна, аьлар ше цунга. فقال: يا عبد الله, хӀай Даьла лай, аьлар цо сога юха тӀа а вийрза, لا تستهزئ بي, миска саг ва со, сох кхарда ма кхарда, аьнна, аьлар цо, йоах, хӀана аьлча укхо дӀахьийкха рузкъа дукха хилар бахьан долаш. فقلت: لا أستهزئ بك, хьох кхардаш вац со, хьа рузкъа да из, аьнна, аьлар аз цунга, йоах. فأخذوه فاستاقه, из ше мел дола хӀама дӀахьалха а даьккха, дӀаийца, дӀавахар из къонах. ДӀаделар аз цунна ше дола хӀама. فلم يترك منه شيئا, сайна цун рузкъанах хьадийбача хӀамах цхьа шай юхе дитанзар аз. Аьнна, из хьалхадаьккхар цо из къамаьл. اللهم, хӀай Везан Даьла, аьлар цо тӀаккха, إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. ХӀай Везан Даьла, хьа духьа аз из даь дале, цу сага рузкъа лораде, цу сага рузкъа хьадебаде, из дӀаденнар, из аз дӀадалар хьа духьа цӀена нигат долаш аз даь дале, укх балех кӀалхардаха тхо, аьнна, дуӀа дир цо. ТӀаккха ше беррига лоам из гӀар дӀаела а енна, маьрша болаш арабаьнна дӀабахар уж, йоах. Из Дала, Даьла духьа яь йолаш йола Ӏамал саго хьалхаяьккхача, Дала дуӀайна жоп лургдолаш хилар белгало я из сага. Цудухьа саго цӀена Ӏамал яри, адам даим бакълувш бокъонна тӀехьа хилари важиб да, из ши хӀама адамо лорадеш хилча, дӀахо мел бола болх Дала хьатоабергба наьха. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бусалба ба йоах нах, бусалба ба яха наха харц лувш вола ший умматах нах хургба, дӀахийттад вай пайхамарга. Ламаз ца деш хургбий хьа умматах нах? Хургба. Марха ца кхоабаш хургбий? Хургба. Къоал дераш хургбий? Хургба. Зина хургдий? Хургда. Хьа умматах хургба уж? Хургба, яхад пайхамаро. Асхьабаш цец ца бувлаш. Цун маӀан фуд аьлча, цхьа заман чухь цар из леладаь дале, наьха хьакъ юха дӀа а такха, Даьла хьакъангахь гешт дар дийха, тоба дича Дала гешт дергда, цу пайхамара умматах хургба яха маӀан да цун. Мала хургвац хьа умматах, я РасулаллахӀ, аьлча, харц лувш саг ший умматах хургвац, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькханахьа элчано: «يطبع المؤمن على كل شيء ليس الخيانة والكذب». Бусалба саг массадолча хӀаман тӀакхувш хургва, тӀакхувш яхар карагӀдаргда цунна, къинош хургда сагагахь, харцо е тийшаболх мел боацар, аьнна. Из фу маӀан да цун? Тийшаболх беш воле адамашта юкъе, бусалба вац яха маӀан доал цун. Бусалба хилац из, пайхамара умматах хилац из, харц луй а, иштта хилац из. Дала нийсача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дала бусалба наха юкъе барт юкъе тоайойла. صدق الله ورسوله فيما قال.